Buenos días, good morning. Detrás de esa pared está la cría de nobleza que todavía no la conozco y tengo unas ganas increíbles. Well, behind this wall is the nobleza with her new born, a filly, and I'm about to meet her and I'm excited. So you're gonna meet him, her at the same time as I do. Hola. Se ve que ha parido aquí porque eso no estaba así anoche. Eso es el romper aguas y demás. Ayer estaba todo limpio. Look at that. Mirad aquello. This was clean last night. And it was because of the fall. Well. Look, qué pequeñita. Bueno, nobleza está preciosa. Nobleza looks gorgeous. But look at this little one. Mirad qué cosita más pequeña, qué orejitas. Hola, va a ser torda, pero ya vamos. Hola, nobleza. Hola, guapísima. A ver esta pequeña. Hola, hola, recién nacida. Hola, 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 pequeña. Ay, ay, qué cosita. Hola, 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 hola. Hola, hola, hola. Ay, qué cosita. Bueno, como bien veis, va a ser torda, aunque ha nacido castaña. She's gonna be bay, although she was born bay because she has gray hair in the eyelids, see? It was the same thing with nobleza. She was born bay, but she's gray. And the dots you see there is because she can bring bay coat. Hola. Mira qué orejillas, que pareces un shawarma de esos. Mira qué orejitas. Hola, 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 hola. Que te tengo que hacer el imprinting. Buenos días, bienvenida. Welcome. Bueno, es como un osito de peluche. Hola, ¿te levantas? Venga, ¿te levantas? Tenemos que echarte. A ver, le tengo que preguntar si te han echado betadine. Hola. Hola. Se ve grande. A ver. Tiene una cara preciosa. Seems to be big and she has a beautiful face. Hola. ¿Qué? ¿Te levantas o no? ¿Te levantas o no? Estás mojadita, mojadita. Ya te han echado betadine. When they are born, you have to check if the filly, the placenta, if the placenta is all out, and also if the newborn has poo, I don't know the word, the meconium. And the third thing is to cure the umbilical cord. Estoy diciendo que, mira, para que se levante, le pega bocaditos para que se levante, que cuando pare una yegua hay que comprobar que echa todos los pares de la placenta. A ver, con cuidado, venga. Qué bonito. También hay que... Uy, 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 uy. El hueco que te das. Venga. A ver, venga, que no te des en la cara. Muy, muy bien. Muy bien. Joquetía. Es enorme. Está todavía que se tiene que poner derecha. Venga, muy bien. Y otra cosa que hay que comprobar es que mame, claro. And another thing you have to be aware of, that she eats, well, sorry, because my English is not that fluent anymore. Venga, muy bien. Venga, engánchate. Engánchate. Qué cosita. Venga, vamos. Es muy grande. Y está todavía, tiene una calza, estoy viendo. Venga, vamos, que está tu madre desesperada. Voy a apartar un poco. Ese ruido son los tractores que están ahí dentro, perdonad. A ver. Venga, a ver si te enganchas. Quiero ver si se engancha mamá, sí. Muy bien. Que es importantísimo que mame al principio porque tiene que encalostrar. It's very, very important that she drinks the colostrum. There you go.
Y sí, mirad, aquí está el meconio. If I'm not wrong, that's the first poo, the meconium. Es la primera vez que se limpia el aparato digestivo, o sea, lo que son la primera cagada, hablando en plata, el meconio, que es importante que lo eche. Qué cosa más bonita. Bueno, Pablo y yo sabíamos que iba a ser una hembra. Lleva 3 hembras seguidas. Aunque el año pasado abortó, por desgracia. La anterior es Calandria y esta empezará por la letra E. This little one is gonna start with the letter E. Sí, se le oye desde aquí como mama, o como lo intenta. Pues eso, es torda, tiene una calza y un lucero. Hija de Jecomías Zen. Y aquí nobleza, que es hija de Velero. Y su madre era Zalamera. En fin, es enorme. Todavía está la angelita, es que se ve que ha parido hace muy poco. You can see that she has foaled not that long ago, because everything is wet already. Everything is wet. Está todo, todo mojadísimo. Ha parido no hace tanto. La pobrecita mía está súper manchada. Y la otra le dice, venga, mamá. Qué cosita, es enorme. Dentro de 3 días la mediremos. In the 3 days we will measure her to see the height. Pero está, la pobre, claro, está más baja que la cruz, está más baja que la grupa, porque fijaros, es que todavía no está enderezada, es que se ve que ha nacido hace muy poquito. Angelito, qué cosita. Y la otra llamando al resto de la manada. Ayer la pusimos aparte porque ya de esta noche no pasaba. Hoy hace 11 meses justos que se inseminó. Today, 11 months. Plaf, 11 months since she got inseminated. Bueno, pues sí, mira, todavía tiene aquí, estoy mirando. Todavía tiene meconio. Hola. Hola, pequeña. Uy, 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 uy. ¿Qué te dice tu madre, eh? ¿Qué te dice tu madre? Hola. ¡Qué orejillas! ¡Hola, orejitas! ¡Hola, hola, hola, hola! ¡Hola, hola, hola! ¡Hola, nobleza! ¡Hola, guapa! Bueno, pues nada, ya la conocéis. Muy bien, nobleza, que estabas ayer nerviosa, ¿verdad, hija? Bueno, pues ya está. Muy bien. Patas largas, ¿quieres unas patas largas? Hay que apuntar siempre la capa en la que nace, porque es la capa en la que hubiera sido si no hubiera sido torda. Y hubiera sido castaña. ¿Verdad que sí? Castaña. Bueno, ahora ya está la genética de capas y todo eso, pero antiguamente que no teníamos todos esos avances, había que tener esas precauciones de apuntar la capa en la que nacía para saber qué capas podía dar. I'm saying that now you have the genetic, the coat genetics to see the possibilities of the coats the mare can bring, and also the stallion, of course. But before we had that, we had to note down and to check all these things. Mirad cómo le muerde y eso, para instarla a que mame. O sea, para decirle, venga, Titi, que tienes que comer. She does this little biting to her, so she milks. No tiene mucha gana. Yo creo que ya está cansadita. Bueno, pues no la voy a hacer mucho más largo. ¿Ves? Esos gruñidos que le hace nobleza es para decirle, venga, mamá. Vas a ver cómo le muerde un poquito. ¿Cómo no me acuerdo del día que ella nació? No sé si os acordaréis, pero el día que ella nació le hice fotos y vídeos y me recuerda muchísimo a su madre haciendo lo mismo con ella. Madre mía, cómo pasa el tiempo. I'm saying that maybe you remember when she was born, because I filmed it and I took some pictures of her with her mother doing the same thing. And time flies. Está preciosa, ¿eh? Mira que acaba de parir, ¿eh? Joder. She just fold and look. She's just amazing. Well, with this little one, I'm gonna say bye. Con esta belleza, voy a deciros adiós, que además se me acaba la batería. Venga, chiquita, a comer. A comer. Así que adiós a todos y gracias por ver el vídeo. Bye to you all.
Thank you for watching. I'll keep you up to date with this little one. Ya os mantendré informados. Compartiré este vídeo en el perfil. Un saludo a todos.